رمضان يا تاج السنة، يا منحة الرب الغفور، ها قد أتيت مباركا فملأت دنيانا حبا. الحمد لله والصلاة والسلام على رسول الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، أما بعد. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. Хириял магӀарулал, дие, иншааллагь, жакъа бокьун буго бицине гьаб нилъеда тӀад бачӀараб хирияб Рамазан моцӀалда хурхун, нилъер хирияв аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, кин жиндир Рамазан моцӀалда къо тӀибитӀулеб букӀараб абун. Рамазан моцӀ, диналъул вацал, буго жинца жинда жаниб кӀал ккун, боржун, Аллагьасдасул ажруялда хьулги лъун гьеб кӀал кквечӀого, чиясда гьеб Рамазан моцӀалъул къимат лъаларо. АлхӀамдулиллагь, гьаб буго кӀудияб нигӀмат. Жиб-жиб соналъ Аллагьас нилъее тӀаде бачӀунеб. Гьедин гьелъул хиралъи бицун, гӀемерал хӀадисалги, Къуръаналъул аяталги руго. Гьединалдаса ккола цо гьитӀинго къиса бицине бокьун буго, гьелъул хиралъиялъул бицун. ТӀалхӀа ибн ГӀубайдуллагь абурав сахӀабияс, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго, жинда цо къоялъ рихьанила цо кӀиго чи бусурманлъун аварагасухъ рачӀун, цо кӀиго къоялъ цадахъ рачӀанила гьел аварагасухъ исламги босун. Ва гьелдаса хадув гьезул цояв вукӀанила кутакалда жигар бахъулев, гӀибадатал тӀад чӀарав, Аллагьасул хӀинкъарав вукӀанила цояв, цояв вукӀанила гӀадатияв бусурманав чиха. Гьев гӀадин цо жигар бахъун гӀибадат гьабулев вукӀинчӀила. Ва гьев тӀоцевесев жигар бахъулев, гӀибадатал тӀад чӀарав гьев шагьидлъанила, цо гъазаваталда шагьидлъизеги гьесдаса цеве шагьидлъанила. Амма гьев кӀиабилев цо лъагӀалидасан хадув хванин абулев гьесда гӀадатияб хвелалъ. Ва жинда цо къоялъ гьел кӀиявго макьилъ вихьанила, амма гьев хадув хварав жинда вихьанила гьев, гьев цоясда цеве алжаналъуве инев. Ва жив гьелдаса гӀажаиблъанила гьеб макьуялдаса. Жинца гьеб макьу бицанила асхӀабзабазда гьоркьобха. Ва гьез бицунаго, цоцазда кьолаго гьеб аварагасухъ щун буго, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб мехалъ аварагас абулеб буго: «من أي ذلك تعجبون؟» Сундасайилаха нуж гӀажаиблъулел ругел? Щиб жоялдаса? Щиб гьениб гӀажаиблъизе ккараб жо бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, асхӀабзабазда. Гьеб мехалъ гьез абулеб буго: «Я Расулаллагь, я Аллагьасул Расул, هذا كان أشد اجتهادا». Гьав цояв вукӀанила цӀикӀкӀун ижтигьад гьабулев, жигар бахъулев гӀибадаталда, ва хадув гьев шагьидлъанила Аллагьас нухда, ва гьав цояв гьасдаса цеве алжаналъув лъугьанила. Гьеб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, абулеб буго: «أليس قد مكث هذا بعده سنة؟» Гьев гьесдаса хадув цо лъагӀалица гӀумру гьабун букӀинчӀищила? قالوا بلى, гьез абулеб букӀанила, авараг. «وأدرك رمضان فصامه», ва гьесда Рамазан моцӀги тӀад бачӀун кӀал кквечӀищила? قالوا بلى, гьез абулеб буго, ккунила. «وصلى كذا وكذا سجدة في السنة», ва гьадагӀанасеб суждаги гьабунила, какалги ранила хасаналда жаниб. قالوا بلى, банайин абулеб буго гьезда. قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, аварагас абулеб буго: «فلما بينهما أبعد ما بين السماء والأرض». Гьединлъидал гьезда гьоркьоб зобалаздаги ракьалдаги бугеб гьедагӀанасеб манзил кколеб бугин абулеб аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьеб щиб сабаблъун? Гьеб буго Рамазан моцӀалъул хиралъи сабаблъун. Гьедин хирияб моцӀ бачӀун нилъеда тӀаде, Аллагьас нилъее къуват кьеги, Аллагь разияб куцалда гьеб Рамазан моцӀ тӀубитӀизе тавфикъ кьеги, я Аллагь. Аварагас нилъеда лъала, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гӀадатияб, обычный къоялъ аварагас гьабулеб гӀамалги, гӀибадатги, борчӀулеб сардалги гьеб букӀана жакъа нилъеца Рамазан моцӀалъ гьабулеб цӀикӀкӀарабги. Жигар бахъулебги, цӀикӀкӀарабги, нилъ данде ккезецин кӀолареб нилъедаха. Амма Рамазан моцӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, щиб букӀараб батӀияб цогидал къоялъ гьесул букӀинчӀеб гӀамал? ТӀоцебесеб буго, гьеб моцӀ буголъидал жинда жаниб Къуръан рещтӀараб моцӀ, тӀоцебесеб зобалаздаги ракьаздаги гьоркьоб гӀалакъат, связь лъугьараб моцӀ, Гъару ХӀираалда Жабраил рещтӀараб моцӀ, Къуръанги босун. Гьеб моцӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, жиб-жиб санайил гьабулаанил мударасатул Къуръан. Гьес Къуръан цӀалулаанила Жабраилгун цадахъ, гӀалайгьиссалам. Кин гьеб мудараса абураб жо буго, ай, Къуръан лъазабулаан, цӀалулаанила. Къуръан рещтӀана зобалаздаса, цадахъ, кинабго цадахъ гурехъаб Жабраил малаикас. Къуръан рещтӀана цо-цо бутӀа ккун, къваригӀараб ракӀалда, къваригӀараб лъугьа-бахъиналда, цо жо хӀалал гьабизе, цо жо хӀарам гьабизе, цо бакӀалда нух малъизе, нух бихьизабизе, мекъ кколеб битӀун ккезабизе бугел аятал рещтӀана батӀа-батӀаго. Гьеб рещтӀинчӀо тартибалда, тӀоцебесеб бахъун ахада щвезаб тартибалда рещтӀинчӀо Къуръан. Цо, кӀиабилеб, лъабабилеб, ункъабилеб аят абун рещтӀинчӀо Къуръан. Къуръан рещтӀана цо Бакъаратул ахиралдаса, цо Нисаалъул батӀалдаса, цо БатӀиятул батӀалдаса, гьадин рещтӀун, рещтӀун. Ва Жабраил малаикас, гӀалайгьиссалам, аварагас бицунаан, киб, кинаб сураталда, кинаб аят лъезе кколеб абун. Гьедин малъун жиб-жиб Рамазан моцӀалъ сордойил аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жинца гьабулеб гӀибадаталда тӀаде гьеб Къуръан Жабраилгун цӀалулаанила. Ва гьедин Жабраилас гьесда малъулаан, лъазабулаан насих вал мансух, щиб насх гьабураб, щиб жиб хисизабураб, цебе букӀараб хӀукму Къуръаналда гьеб, ва гьединго малъулаанила къираатазул, бугел киналин къирааталха. Ай, Къуръаналъул ругон нилъелъ 10 къираат, жиб-жиб къабилалъул мацӀалда жиб цӀалара, ай, гӀараб мацӀалдаха, ай, диалект абилаха гӀараб мацӀалда цӀалараб къираатал жиб аварагас рикӀкӀараб гьебги малъулаанила Жабраил малаикас гьесда. Ва гьединго Жабраилас цӀалун авараг, гӀалайгьиссалам, гӀинаккулаанила. Яги аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, цӀалун Жабраил гӀинаккулаанила гьеб Къуръаналъухъа. Ва кинабго камилго гьеб соналда щвезегӀан рещтӀараб кинабго ахада щвезегӀан цӀалулаанин абулеб буго аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьеб жиб-жиб Рамазан сордоялъ, жиб-жиб Рамазан моцӀалъ Къуръан. Ахирисеб Рамазан, аварагасул гӀумруялда жаниб ахирисеб Рамазаналда гьес аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, цӀалун буго гьеб Къуръан Жабраилда цадахъ кӀибцӀул. Гьеб лъугӀизабун буго кӀиго нухалъ. Жиб-жиб тӀоцебесеб саназда цо нухалъ лъугӀизабулаанила. Амма ахирисеб Рамазан моцӀалда гьес лъугӀизабун буго кӀицӀул, ва гьелдасан нилъер хирияв авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, бичӀчӀанила гьаб Къуръан ахада щолеб букӀин. Цо дагьал аятал хутӀизегӀан кинабниги Къуръан камилго рещтӀун букӀин гьесда бичӀчӀанила ва гьединго жиндие заман щун букӀин Рафикъул АгӀлаялде гьесде тӀаде ине, тӀадвуссине. Ай, дуниялдаса жив ине жиндие заман щун букӀин бичӀчӀанила аварагасда, гӀалайгьиссалату вассалам, гьелдалъун. Гьеб Къуръан рещтӀунеб гӀужалъ Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьума, абулеб буго, авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, батӀияв чи вукӀунаанила. Ай, гьеб рещтӀунеб Рамазан моцӀалъ, гьеб Къуръан рещтӀунеб заман, гьеб батӀияв хисун, кутакалда талихӀав, хӀеренав, чагӀмалав чилъун вукӀунаанин абулеб буго Ибну ГӀаббасица, радияллагьу гӀангьу. Ибну ГӀаббасица абулеб буго хӀадисалда, радияллагьу гӀангьума: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم أجود الناس، وكان أجود ما يكون في رمضان حين يلقاه جبريل». Авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, вукӀанила бищун сахаватав, бищун чагӀмалав гӀадамазда гьоркьов, хасго Рамазан моцӀалъа жинда Жабраилгун, жив Жабраилгун дандечӀвалеб заманаялъ гьев цӀакъго цӀикӀкӀун сахаватав лъугьунаанин абулеб буго Ибну ГӀаббас, радияллагьу гӀангьума: «وكان يلقاه في كل ليلة من رمضان فيدارسه القرآن». Ва гьев дандечӀвалаанила Жабраилгун жиб-жиб сордоялъ Рамазан моцӀалда ва гьезда цадахъ Къуръанги цӀалулаанин абулеб буго. Гьедин вукӀана авараг, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, гьедин ажвада, ай бищун сахаватавлъун, бищун чагӀмалавлъун гьеб букӀана жинца Къуръан, жинда Къуръан рещтӀиналъул гьеб лахӀзат, жиндалъан гьелдасан авараг гьедин батӀияб хиси-баси букӀулаанила гьесул гӀамалалдайин абулеб буго, гьесул пишаялдаги гӀамалалдаги, разияллагьу гӀангьума, Ибну ГӀаббасица. Ва гьединго аварагасул, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам, Рамазан моцӀалъ гьесда тӀад кӀвар кьей гьабулеб букӀараб жо буго, гӀамалалдаса бугила, تحري ليلة القدر, ай жив Лайлатул Къадралда гьеб, гьелда хадуб хал кквей. Гьеб жиндаса борчӀичӀого букӀине гьеб Лайлатул Къадр, хасго ахирисеб 10 сордоялъ. Гьелда тӀад чӀун, гьеб гьелда тӀад чӀей гьабулаанин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Гьединго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, Рамазан моцӀалъ гьес гьабулеб, гьесул батӀияб гӀамалас букӀанила, цоги рукъоялда букӀунареб, ахирисеб 10 къо бачӀараб мехалъ, гьес сордо борчӀулаанила кьижичӀого. Цогидал къояца гьев кьижулаанила, вахъун тӀаде къиямулайл бан сордоги борчӀулаанила. Амма ахирисеб 10 сордо бачӀараб мехалъ аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, тӀубанго сордо борчӀулаанила гӀибадат гьабулаго, жинца Жабраилгун Къуръан цӀалулаго. Муъминзабазул эбел ГӀаишатица бицараб хӀадис буго, гьелъ абулеб буго: «كان رسول الله صلى الله عليه وسلم إذا دخل العشر أحيا الليل». Аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, ахирисеб 10 сордо бачӀараб мехалъ сордо борчӀулаанила, «وجد», ва цӀикӀкӀун жигар бахъулаанила, «وشد المئزر», тӀажуги бухьулаанила. Ай, жив руччабазда аскӀове къалароанила абулеб гьелъа сордо базеха. «وأيقظ أهله», ва жиндир агьлуги борчӀизабулаанила гӀибадат гьабизе. Гьедин авараг гӀалайгьиссалам гьедин тӀубитӀулаанила гьес Рамазан моцӀалда ахирисеб 10 къо. Ва гьединго аварагас, гӀалайгьиссалам, ахирисеб 10 къо сордо борчӀун гуроха мажгиталда, гьединго тӀубанго игӀтикафалда чӀолаанила. ИгӀтикаф буго журналалъул как балеб мажгиталда жанив къватӀив вахъинчӀого, жиндир хӀажат тӀубазе гуронани, яги цо чара гьечӀого гьабизе кколеб жо гьабизе гурони, квен боси букӀа, яги хӀажат тӀубай букӀа, гьединаб пишаялъе гурони къватӀив вахъинчӀого, кӀалги ккун Рамазан моцӀалъ мажгиталда жаниб чӀун гьабулеб гӀибадаталда абула игӀтикаф абун. Гьеб игӀтикафалда букӀунаан авараг, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, жиб-жиб соналъ Рамазан моцӀалда, Мадинаялда жинца гьижра гьабуралдаса, мажгит баралдаса. 10 къоялъ гьабулаан жиб-жиб Рамазан, амма ахирисеб Рамазан моцӀалъ, жиндир гӀумруялда жаниб ахирисеб Рамазан моцӀалъ аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, 20 къоялъ гьабун буго игӀтикаф. ИгӀтикаф буго кутакалда лъикӀаб хирияб гӀамал. Абизе бегьула гьижра гьабураб гӀемерисев чияс лъалареб, рехун тараб аварагасул суннат. ИгӀтикаф гьаби буго кутакалда хирияб, жинда бихьун, жинца гьабун гуронани, гьелъул тӀагӀамги, гьелъул лъикӀлъиги жинда лъалареб гӀибадат буго игӀтикаф гьаби, диналъул вацал. Рес бугев чиясда, рес бугев чиясда. Рес бугеб бакӀ бугонани, гьаб ахирисеб 10 къо игӀтикаф тӀубитӀани кутакалда лъикӀаб буго. Гьелъа чиясе кьола лъикӀаб иманалъул заряд, къуват. Гьеб хӀалбихьи бажарав чиясда кутакалда лъикӀаб гӀамал буго. Гьедин авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жинцаго гьеб гьабулаан. Гьев Аллагьас жинда мунагьалги чурарав, жив киназдаго бищун лъикӀав, тӀокӀав, тӀадегӀанав инсан, амма гьес гьеб цониги соналъ игӀтикаф толароан. Рамазан моцӀалъ гьабулеб хасаб гӀамалаз букӀанила мувасалату сиям. Ай гьес Рамазан моцӀалъ кколеб кӀалха кколаанила цо нухалъ гьоркьоб кӀал биччачӀого, сухӀур гьабичӀого кӀал биччачӀого. КӀиго-лъабго къоялъ кколаанила кӀал кваначӀого. Амма цо-цо асхӀабзаби гьедин кӀал кквезе лъугьиндал, ай, нилъ кинал чагӀи аварагасда цере абун, Аллагьас жиндир мунагьалги чурарав, жиндир мунагьалги гьечӀев, букӀинесебги арабги мунагьалги чурав, гьедигӀан тӀокӀав авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, гьесда гьеб ккураб мехалъ нилъеца щай кколарил абун лъугьараб мехалъ, аварагас, саллаллагьу гӀалайгьи вассалам, асхӀабзабазе гьеб кквезе толаро. Гьес абула: «لا لست مثلكم», дун нужеда релълъарав гьечӀила. «إني أبيت يطعمني ربي ويسقيني». Жинца сордо борчӀулел, أبيت, жинца сордо борчӀулила Аллагьас жиндие квенги лъимги кьун. Ай, Аллагьас жиндие кьолеб къуват кьезе кколеб, гьединлъидал нуж дида релълъун гьеб гьабизейилан лъугьин абулев вуго аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам. Ай, гьоркьоб кваначӀого кӀал кквезеха. Гьедин аварагас, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир агьлу борчӀизабулаанила. ГӀали асхӀабас, радияллагьу гӀангьу, абулеб буго: «كان يوقظ أهله في العشر الأواخر وكل صغير وكبير يطيق الصلاة. Гьесда жиндирго агьлу борчӀизе гьабулаанила, ай рахъиналулан тӀаде гӀибадат гьабизе, кинаниги тӀинкӀавги кӀудиявги жинда как базе кӀолевщинав чи гьес тӀад вахъинавулаанила. Гьедин кьижи течӀого рахъинарун, гьездаги гьес гӀибадат гьабизе тӀамулел рукӀун руго Рамазан моцӀалъ. Гьеб буго нилъецаги гьабизе кколеб, нилъерго хъизан-лъималазе тӀад рахъун, тӀубанго сордо бажаричӀонаниги ахирисеб 10 къоялда, хӀатта бащад сордо бугониги тӀад рахъинарун, маргидалда ритӀун, гьезги гӀибадат гьабиялде, гьеб къо хӀехьеялде лъимал, хъизан ругьун гьаби, гьеб буго лъикӀаб гӀамал, диналъул вацал. Амма гьедин вугониги авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, жиндир агьлу-хъизаналъул ургъел гьабичӀого миллат гьабичӀого чӀолароанила. ГӀайшатица, разияллагьу гӀангьа, абулеб буго, авараг дила, гӀалайгьиссалату вассалам, игӀтикафалда вугеб мехалъ, гьесул игӀтикаф гьабулеб бакӀ букӀана мажгидал жаниб, нилъеда лъала мажгидал жанисан нух букӀана аварагасул рокъобе. Гьев рукъалъул кӀалтӀа кколеб бакӀалда цебе цо чадирги лъун букӀунаан цо-цо нухалъ, яги гьаб цо циновка абула, цо хьухьун гьабураб, камишалъул хьухьун гьабураб цо гӀодо тӀамулеб жуял, гьевги цебе бигъун, гьелда нахъ вукӀунаан авараг, гӀалайгьиссалату вассалам, игӀтикафалда чӀун. Гьеб бакӀ нахъ чӀолаанила Аллагьас гьарун, хӀелун, гӀодун, гьедин вукӀанила авараг, гӀалайгьиссалату вассалам. Цо-цо нухалъ гьес гьениб жанисан къватӀив вахъинчӀого, къватӀив вахъине бегьуларелъул игӀтикафалдаса, бетӀер бегьулаанин жиндихъ нуцӀихъан къватӀибхун, ва жинца гьесул бетӀер халаанин абулеб ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, وأنا حائض, жий как балареб гӀужалда йикӀун, жий мажгидал жаниб лъугьине бегьулареб, гьедин гьабулаанил абулеб ГӀайшат, радияллагьу гӀангьа, гьесул росал халаанин жинца. Ва гьединго абулеб буго, аварагасул цоги-цогидал руччаби рачӀунаанила гьесде зиярат гьабизе игӀтикафалда вугеб мехалъ мажгиталде, гьезухъ щолаанила. Щола гьедин рачӀун, зиярат гьабун, гьедин жив игӀтикафалда вугониги, жиндир агьлу-хъизаналъул ургъелги гьес толароанила, саллаллагьу гӀалайгьи ва саллам. Гьединлъидал, хириял диналъул вацал, гьариб буго киназдаго гьаб дарсихъе накаразде, бихьаразде, гьеб Рамазан моцӀ гӀадат биччачӀого, гьеб къо, гьелъул къоял Аллагьас хӀинкъиялда, расгьадал рорчӀун, Лайлатул Къадир бихьизе, гьеб данде ккезе, гьеб батизе, хьулги лъун, Аллагьас мунагьал чуриялдаги хьулги лъун, Аллагьас къабул гьавилалдаги хьулги лъун, гьеб Рамазан моцӀ гӀадада биччачӀого букӀине киназдаго. ГӀадада биччачӀого гьеб къо биччананиги уна гьаб заман, гӀибадат гьабуни уна гьаб заман. Гьеб ун борчӀун ун хадуб гурун чияс гьеб лъаларо. Жакъа къоялда щвезегӀан чияс 56 сон баравги, 25-30 сон баравги гӀолохъанчиги батӀалъи гьечӀого, жинца цебе гьабураб, жинца цебе араб къоял цо чанго къо араб гӀадин гӀумру уна чиясул. Даже цо къоялъ бицине жо батуларо чиясда цебесеб араб жиндир гӀумруялъул. Гьединлъидал гьедин унеб, борчӀун унеб жо буго гьаб дуниял, гьединлъидал гьаб Рамазан моцӀ Аллагьасда хӀинкъун, жиндир агьлу-хъизаналда Къуръан цӀали, Къуръан малъун, лъаларо чияс Къуръан лъазабун, Къуръан цӀалун, къиямул-лайл гьадид бахъун какал ран, жиндирго агьлу-хъизаналда гӀагарлъи гӀунтӀиялда гьоркьоб гӀадлу-низам гьабун, гьезулгун данде кколарев вугонаниги, гьезулгун гьоркьоблъи лъикӀ гьабун, хурхинабун, гьедин гьеб Рамазан моцӀ биччазе. Гьеб буго Аллагь разияб куцги, Аллагь разияб гӀамалги. Аллагьас нилъее киназего тавфикъ кьеги, Аллагь разияб куцалда гьаб хирияб Рамазан моцӀ нилъеца тӀубазабизе, рахаде бачинеги Аллагьас нилъее гӀумруги кьеги, къуватги кьеги, тавфикъ кьеги. الحمد لله رب العالمين.